Yo, it's your boy Vicky Young right here, tuko hapa kama unajua hapo una utapajua tu, tuko hapa kama kawaida mazee, njaa imetuleta eh, tumetoka church alafu tumeomba, tumeshiba na neno la Mungu, lakini vile Yesu alisema mtoto wa Mungu hawezi shiba tu kwa mkate wa damu ya Yesu, pia anahitaji anahitaji food ya kula kwa tumbo. So kanjaa kamtupiga vibaya sana, ndo tulikama hapa tuchikitere torende ntebagora onye yabagoire tiga torayegitera so you know what it is toganyete iga ntorame chibazenga gete chibazu bono toganyete egento tobeke ende ende ekoruma sana twabogete maambia maambia etwani entang'ani togachaka gokora oboshughuli obo kogenda kanisa gokwana ase rituko buna riare. Twamanyete gose nabo rikoba ritambe mono iga buna riabeire, lakini bono riabeire ritambe sana, mpaka saa hii sasa four, saa hii four, korwa mambia totararia lunch mpaka four, agachagire twagenda aria ase father, batoa agachae twanywa, twachia goekora abaya ntonyeti chai twanywa gasinini. Naende enchera yamanyire gotwaka buna korigereretie aria agakobe nkarengeo akandazi, inche nanywa agachae na ekerongori imagine, nanywa echae, agakombe ng'a nagoekorisia. Enchera yang'akire, bono rende naki togokora rende ekero goika okoretabereria esitari gete. Rende ebise ebi toganyete batoretere kende torie. Badelayed sana, badelayed sana. Inche story toriete according to buna barespondire, nabwo korespond buna ekero enyomba ekoyia, okominyoka naye obwate egari ya omorero okominyoka kwaetanga. Bono nabo obwenerete korespond buna emergency, lakini okonyora mbaunderstandeti esituation tore, bono togotema nkoremereria rende abana baminto ntweite, ntokonyara goika, eh bono. Tokonyara goika, buna koebatisia agasingo iga, goekorisia buna mbuya tore lakini ntori buya enchara netoriete, agasingo aka iga omomurika mwensi mwansekerere, inche nimbwate na akadude na upgrade korwa akadude korwa ebesa ebore, bono siku hizi na upgrade nimbwate agasingo ake igo, nagata inche ngosoa kare whatsapp. Mogotext mono iga akorima, mogotext rioka rioka, mwatoma chitext ibere mwa understand, ogontext mono karimire iga ere gago crash, eh bono rende abana baminto nabo tokona gosuka iga ng'ora igo, nonye no naye nabo gwasugete ogaika abwo ase eywo obwate, bono rende abana baminto naki torakore rende. Naende bono tobainyorie abana baminto, korondo nero iga gose, korondo bono ase korondo, korondo. Mwabeka chimask gaki abana baminto ti, toko tokwegembera iga ense tokomanyereria, ebise biaratotigire ebinge bagoteba ng'a korona korona nto toramanya gose namaene gose na oborimo, lakini rende totaramanya gose namaene gose na oborimo. Rende totabekera intwe tore okwebanga mapema, okwebanga mapema, ekero nonye Nyasae akonyora igoro aria na nkorona yagoita, naende nonye chimask nchire chiekatatu, nchiarwa 70, chiekatatu, aragokumia sana okoboria nagotomete ngakoa akili, inki otari gotumia akili, otiga korona yagoita gwachire bono iga mapema ntakorangeria. God forbid tintageti monto korwa nekune monto onde bwensi abana baminto onye nokobua ng'a twamenye emiaka nonya mia mbili. Lakini bono miaka mia mbili ntoike gose emiaka eye yaito century eye yaito tari rahisi monto aike miaka mia mbili. Tokona gosaba amaya. Tuna gotema koira precautions buna tokonyara, omonguru one agotomentera emiaka, na amasabo rende bono gaki, amasabo naro, amasabo naro onye onye Trump gagosaba babo omongwana oyo ochoretwe naki akorokwa Biden, Biden gagosaba, abwo na abanto baria babwate amari tari na togosaba tonyore amari gose togo. Amasabo tari corruption yokora Nyasae akoe kende, amasabo nogoteba na Nyasae naye omonene, naye naye omonge, bono intwe tore ase amaboko ao, buna rigena igo tobwatoke twatekire, bono intwe tore ase amaboko ao, okorora otoe mbuya, nabo togoshukuru, otatoeti otoe ankio, naki egento ekenene kia amasabo. Naende ekero ore omokristo, otari na ngoekorwa ore gose na bono na bono otagete ense emanye aye nomokristo gose naki, nenkoro yao. Ndaria ase Nyasae kwamotebia, Tata, naye bazenga, naye bazu, intwe abande aa tore oo, tore obosa iga ogoetana, nabo ngotereria, ng'akere ense, ng'ateke omotunsire. Lakini bono ase eng'encho aye, naye Omonene oito, ndende tintereria, ekiagera tinebanga gotereria bono, nimbwate ebinto ebinge ngokora. Naende ebesa yaborire ere omonguru kwang'a mambia, togontiga naye mono chiria okoa abande. Nainche kwang'inyora rimo igo kwang'a, nana gotebia mbuya mono, nkamanyera. Igo abana baminto mwasaba, mwasaba omonguru nere tore ase amaboko a Nyasaye. Mwasaba, twaiboretwe aa chisokoro chiaito nchiagasabire. Naye goikera abanto ngosaba, bono aye ning'o rende otasaba baminto aye ning'o bono otasabe? Bono naro ayio mbwate abana baminto iga. Naende timanyeti ase ngocha more mwabwatia amatera aito, nanyora more kobwatia mono collabo, naende ase gete aria ekanisa nanyora abanto bago bateba nkorokia nkobateraria, nabatebia chingondi, nabatebia ebesa eburete, bagoteba chimbekere buya. Lakini after aywo ntokorete ayande ntokorete ntokorete obobesa oboke igo. Sababu ntokorete ntokorete ne omweshimiwa echate, ogotera gokorokwa buna gokorokwa nabo okweba, tokembaine topimwe. Bono ominto obongo obwo okorengereria ebinto ebinge, na enchara nero, na enchara omanyete ekero ekoriete oswicheti off, nonye bono ngokwana, ngokwana igoo nabo okonyora obongo. Obongo omanyete mbobwate omonwe na obongo, so bigo connect amo biarete egento keria orengerereti na ekio okorengereria biasoka ase omonwe. Bono ekero enchara ekoriete nabo okonyora obongo bwalogire out monwe otamaeti. Bono bono omonwe ogokwana lakini obongo bwarogete out kare. Buna ekero ogocha konyora Ogocha konyora ore off off offline naki ogoteba, offline gose eye offline ogoteba buna server server time out, omonto tobwati connection nabo okonyora gwakwanire amatobe. Naende amang'ana amang'ana gasokire tokonyara koyairana, agosoka na embia enene, gachire tokonyara koyatanga. Bono rende enchara gekoriete, nabo orasinye gokwana nabo orasinye nonya gokwana. Aye bono abana baminto, bono rende abana baminto ense ense eye nabo ere igo bono rende togo bono gopambana naende mwato support mwato support, intwe togo sacrifice sana, togo sacrifice actually nabo okorora buna togo twasokia amatera aya, twasokia chivideo echi, tari ne to to togoakana omotienyi na monto onde bwensi. Togo sacrifice from scratch, omonto kwanda kwa sometimes kwarusia chibesa chiago omobuko, gwakora videos, gwakora audios, mosanii onde bwensi actually those guys actually sacrifice a lot to bring you songs, to bring you movies, to bring you comedy, to bring you everything that our creative guys do. So try to support those guys, don't Tiga gotojudge, omonto nare naigwe ogoteba ng'a vipi yaani bono gwacha okamanyekana siku hizi tori gongwanera, sijui nini, you judge us a lot man, mogotojudge alafu ogoto misunderstand kwanyora kwandamire online, bono ominto ntabwati magoso ande nonde bwensi, inche inde ase amaboko a Nyasaye, tindi ase amaboko a monto onde bwensi, inde ase amaboko a Nyasaye. Bono gaki ondame inche ntabwati magoso ande na monto. Nkokora ebinto biane naenda aria nababekera chividio kobagokia. After nabagokirie amatuko abere mwarora omonto mbuya akobagokia, mambia naende mwachaka konama, bosa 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 nase intwe naberire omonto. Inche ndakobagokia abana baminto, bono ase okorora nonsapoti kogenda youtube, rigereria engoma yane, nkobeka eshow intwe eshow yane. Amang'ana ya okona kobutaneti tokore egasi abana baminto, gokoonia chianga chia aria, gaki ng'ina box bitiang'i nimbwate ebiasara aria bie chianga, nacha nagora eyanga korwa ase ore, bono nagosapotire. Kera egento ogokora neba na amauga oko nabo ogokora nonye farming, farming omanyete ogosimeka amauga gose farming, riria omokwana are nka aria naroche oria osimeka amauga. Agacha akaba etaikuni, akarosia chibesa chinyinge sana. Okogenda kwarigia amauga buna aya are magega, okobutora iga, kwababeka emetura ime. Okobutora otakeire egento keria buna escalpel, escalpel ya five bob, na emetura eria teri expensive, emetura oyo efodi, ekogenda gose 20 bob, gose 10 bob. Ema ebinto ebi nabo ogocha osabe onde bwensi nainche nabo ogocha nka aria, nkotebi butora sika ebinto ebi nasimegete. Obutoro obeke emetura ime, oche koria on five bob, egento akamo. Ondangerie biki inchuo, aria ase okore koagacha moino aria, emetura eye ntagete otonge ebinto ebi, na nimbwate amauga igaa, na inche nacha nakoa mia tano, igo nagosapotire, naye buna gwasapoteti youtube, ebesa eria mia tano gwasapoteti, Egwacha eshow yane, ogakana mia mbili, tokona koimurungania mono abana baminto, nabo togosapotana intwe. Nabo ba Diamond bakorete igo bagakina, Diamond oria moroche togwetagera na East Africa greatest, arwete from scratch. Abanto bamwabo nabwo bamosapoteti, abanto bamwabo bakamosapoti, ekeroooo Kenya intwe twaroche na omonto oyo agosapotigwa mono, naintwe togachaka komosapota. Bono. Oise goeta ase gete onyore abanto chikamera chimobekerete iga abange bande bakomokwanera abande bakomotogia, naye goika otakomanya oyo ning'o. Nonya nkwamomanyete okonyora kwamorespectire mono. So the same thing ase music, ekero togosupport abanto baito, neba taba music neba chicreative arts chinde chionsi ekero ogosupport omonto oyio, abanto bonsi baria baborie ng'a oyo ning'o bono, omanyete okomanya omonto oyo ogosapotigwa this way, who is this guy, what does he do? Abanto batware interest, ekero abanto batwarire interest twakina. So okorigereria ase music Tanzania yakinete are, tari music yoka yakinete, ekero music yakinete abanto bagachaka komanya Tanza saii ekero omwana ogokina agoteba ndeke inche ng'ende Tanzania, tari na Tanzania ere engiya kobua Kenya abana baminto, neri egokwanwa buya na abanto bare ororo bakoyekwana buya. Nkabwati saii politics chia Tanzania chiare kobwatigwa mono kobua kobua echia echia US. Na Tanzania ne country ende yonsi buna ya Kenya. Kenya ekobwati politics chia Tanzania sana. Mpaka abakenya mbaro bamaete aba MP bare Tanzania na aba MP gose bare 260, oyonde akorokwa gose Babu Tale, oyonde akorokwa orisikia wapi, babamaete bonsi. Lakini Kenya igaa, abana baminto babo oyonde babo Nyamoko babo babo Tong'i, abande Tanzania nabo batabamanya. Intwe ase gosupport music. Abanto baria yaani togokina ebiashara saii Tanzania ase okobori monto onde bwensi namaete ng'a Tanzania Kigoma nero Arusha sijui Dodoma, Nyegezi, yaani ase enchera ya music. So our guys bagocha baenda ororo korigereria ebinto ebi, business ya grow, nabo esociety ekogrow igo, and that's how the world grows. If you support me, I support you, we support each other. Na roho safi, tuna grow pamoja. Hautasumbuka pia mimi sitasumbuka, tutakuwa wote tuko at least we've achieved something, we've achieved our, our goals. And ense ense erabe y'omorembe abana baminto ekero twanchaine, otari kondama ntari okorama, nkwanchete ong'anchete, ogonsupport nagosupport, igo nari togokina. Korende abana baminto endagera yachire aa. Akamisi buna gakona gocha iga gocha eside eye, gakona go gakona go create ediskorekano gago create obokorekano ediskorekani gete. Buna buna oyo korende yamoakire akamisu, achakire gosundoka, narengerereti ng'ai Arengereretie ng'ai ng'ai bagocha gokorora bwango isiko oria onye ndiare kobanga aminyoka, lakini bono ritokomo tokomogania morai. Bono abaminto toragere enchara na embe, omoro baria baroteba ng'a mbarwara baragere, endagera enchara nero na oborwaire. Emadam eye engiya iga egotoserve. Mtanawa pale. Okay. Endagera engiya kabisa. Etarasoa noe, etarachaka noo ase okoerigeria ase obware, amata agochaka kogwa echini. Abaminto amata atarantokeria tingoisana. Sawa. Obuya mbono borane. Mwende eswiti mono, mwende eswiti mono, nonya asinini, asinini, mbuya gochakera. Ya mapema. Tamunyegeti. Ora. Fulani otagete nambwango. Fulani otagete nambwango gento karamotu yaito. Okonyora na ga Kima gwasoma tano ba. Seven. Iga, iga. Rende totarachaka koria nabo tokobeka ebinto ase amaboko ya omonguru. Omonguru korakora gosaba. Inche narwara, kwambekera abere bono. Mbabeke o Yeso, kumbe ebiogi naende tiga Sammy arakore risabu, ache to tosabe ase oboamo. Igo, omonto omuya sana estori agotosabe, nare omwango, ere na omonto abwenerete. Tiga mbabeke ase amaboko a Nyasaye. Abana baminto tokumbe ebioge ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotakatifu. Amina. Nyasae oito ore igoro, twachire ase ore chingaki echi, rora endagera yabekirwe motwe yaito omonguru, enchera netoriete na endagera nenke, gatorachi koiyeria nkaba gake tosoe ase chinda chiaito, kabe ato atochiire buya nguru, naende gatoe chinguru. Kende gionsi torakore, ebe togokorera ase obuya bwao omonguru. Twasabire aya amake, goetera ase erieta ria Yeso Kristo, Omotoori oito. Amina. Ase erieta ria Tata, na eria Omwana, na eria Omotakatifu. Amina. Mbwango mwango. Koigora amaiso onyore chisani chikoni. Orabasirerie, orang'ise go omanyete more goteba ng'a aria amasabo aya akoera ang'e nariete kare. Onye echi nachio eh, Nachio echi? nachio. Ekero baetetie akagena gete ime. Oro oyo ng'oboire. Yang'egerere mapema. Igo mbuya kabisa. Bono baminto twakinire amakunene, nanyore Nyasaye, amakunene aro twakinire. Kwanyora agachuchu nabo korabeka mono. Intwe twakarire chiprotein ne chintuga twagaitire omwana ominto korwa ebigega. Mwagaitire chintuga Omwana ng'a eprotein ya abanto buna intwe yarenge ching'ende. Naki kwanyorete ching'ende nachio eprotein. Oh but konyora rigena erimo rie Rosana. Erio nabo bagotebia Nyasae Gose mbuya. akanyoni, nkomanyete chinsetwa? Aye natagete chi chinsetu bobe, no ntwabwate ripera gete isiko ritakamire buya. Nabo nonya nagachete ibere ibere isato chiria chiagachire, lakini bono engaki eria chibando chiamete, aria mogondo twabwate egento gekorokwa amachore. Echio ne chinyoni gete chire yellow. Chiare gwansa sana, chiare gwansa sana. Tigwansa. Nakabekire chimaltplate nkogenda mogondo, nabeka emetego five. Mogosoka gose? Omotego noyo nabwate nayorogete master. Omotego oyo, oro tokominchoka, enyoni iga gekoa, tekominchoka. Bono rinde nachete nkanyora kebwate chinyoni ibere, omotego oyio. Ekero obunegete omonto nachete nkanyora baba oyo otonyire korwa ochire goatera, nambete koba timwabera omwaka omogima. Osareti master yaye. Bono igo nonyare korosia omotego? Amatuko aya bono nonya chinyoni nchichanugeti matuko aya ngochia korikera chibanto chire mogondo. Nabo chigotegora korwa. Chigotegora chiamogochaka. Amatuko aya. Nagategire chinyoni. Nonya chinsu siku hizi obeke omwanchi, oche aria omwanchi agotigera endoana gochia abwo. Ebinto biachenchire. Ching'ainiete. Yamena korwa ensemo. Aye kore konya koriera yakomena omonto ekore. Chinyoni echio, sasa enyoni naro oitete ase ase egakwa yariete enyoni yaye konya yabwatire. Gocha konyora enyoni ebwatire amarionya aichire inse amo, nonya enyoni yabwatete lakini ng'oira. Gamba koba moisia omwabo omura korwa. Kumbe ntasika. Omaete konyora esese yagarokire sokoro. Bono esese eye, emakoirana naende korigia gose eyende yabwatire. Ikamanya Alafu ng'a ebwate evidence ya amarionya omonto. Bono ominto esese eywo, karora rituko ritambe onye tari amagoro aye akonyete. Niambete gosira pi. Nokori ebinto bia abande mbobe. Ebi ne Nabo chistori gosira amasokoro. Nonye chistori chiria chia kare, yaani obogima bogochengi bwango sana. Obogima abana ba rero omanyete mbari gotegamena. Mbamanyete. Abana ba siku abana ba siku hizi bamaete baka human rights chie chinyoni. Human rights chie chinyoni. Agotebi that's so inhuman. That's so inhuman. Akonyora akonyora enyoni ebunekete okogoro onye obe omonyagitari onyorere amaabera naende na endagera yaetire mpaka nyomba. Yabe epet. Enyama human rights chie chinyoni. Siku hizi tata abanto bakemesie. Omonto akogenda keumbu ogoe omosie, orie omanye gotuguta risaga atari korarigia kwanza. Akarire risaga riria obwansu. Erio isiko. Omosae igo otuguta gochia edirisha isiko y'egari. Naende amatoke bagosaborera omoyio, aye omoyio omanye kobutora enyama ere na omoyio ritoke. Ogosabora na okoboko. Endagera eye nero. Eriogo. Ching'eni chiaiga. Chiaigwansa. Amate y'amende. Chiarenge chinyansu, twatobekire Excuse. notegere embego Excuse. ekeria ekore ekoragwa. Ekero geke, ekere infallible. Mboga moja. Mboga. Mboga sana. Bono mbuya. Ekero nabwate. Bono nabo tokogenda ebirthday eye. Eyio oichorerie ebitukuro. Eye nokobeka amatandiko. Bono, bono tokondie birthday ere. Naende obwate nyangi atorangerie. Oragere. Tokire the occasion. Mobwate chinyangi abana baminto omwaka obo bagotorangeria. Mwakora chinyangi. Mwakora chinyangi naende mwatorangeria. Nano tokora batebe. Egento kenge mogotoa intwe, chingoko isato chioka iga. Goika chingoko. Tagoepa epoint eye, epoint nera. Irorire epoint eye. Lakini nano tokora enyangi. Ere omonguru karansesenie na omokungu. Abakungu bataiyo. Nabo orakore. Abakungu bataiyo. Ngokora. Lakini omanyete ebuku egoteba, he who finds a good wife. Tari ebuku, Bibiri. Tari Bibiri. Tari Bibiri egote. Tori ng'o who, who is given, who finds. Ngokorigia. Bono, naye onyorire. Ng'o Nabo oyo ogocha iga, otebe ng'aki, naki oroche. Ang'e origereria buya nabo oranyore naaranda. Eba. Ase abana baba. Mang'ana aye taiyo. Nabo oitabire. Oyio oitabire. Chenche esani eyio. Rusia esani eye ase aa. Nyerusia, nyerusia esani eye. Aa mbuya. Bono korwa buna bogo kondorere 10% yane. Bono eyio ebe ere echumbi, eyio nabo tokobeka. Mbwate kwane emekoni yabo bobe. Aiga. Chairman asokire kidogo. Chairman asoka kidogo, orakanye. Ntamina amache bono ere oru orusi. Bono intwe tobekere samiri onde nere omanyete big man babu iga. Orusaniri bono. Yampeire iga chairman takogoka lakini yangu. Nguni yake. Onye motwoni nkonyora ande. Mbuya nere. Ndagera nengiya. Omanyete bateba bateba bosongo, egento egento iga abanto abanto bamaete gosanga na abaiseke. Buna nyanchoro korare. Tiga ekeene. Tiga ekeene baba. Ng'a ase endagera ere na binto binde, naye omonto ori korangerigwa. Tiga ekeene baba. Lakini ase abana baye na watoto isi. Kana oria okonyora Ebe abasaria. omosubati oo oetigwe eraini. Gocha goikera. Mpaka nare bachia kobatera amaata. Gwetogina naye bikoro. Ah, okonyora mpaka momura omino aete to. Nabo abakong'u naende ng'aki. Obosongo igoro ntogotoka. Ah, bosongo ero nyoka. Igoro nekong'u. Inaitwa Characteristic ya abanto babwate in common. Inaitwa miaki. Yaani gwagoteka chinyoni tomaete kende. Nyoni etari binto bianda. Enyoni ebwate amatumbo. Enyoni okori isiko. Nyoni tebwati matumbo ogoita isiko. Enyoni omanyete, enyama yaye ere eng'aini iga. Teri nonya naria ogotia ekiara iga ime, yarusia amatumbo onsi. Gwatuba. Gwakomba. Bono bono ekero gaitete eyemo ogosoa nka buna elegend. Omanyete ng'a nabakoboria nobwate ching'eni. Notebe ng'a tori koragera ere ng'a gose ng'a ng'u ng'u ng'u. Alafu the funniest Mpaka thing, inwe kora morwe chikoni. Mpaka bachenche ebirengererio ekero barorire akanyama ngaro. the funniest thing ase ecareer yane ogoita chinyoni, ting'iteti nyoni nonya eyemo na koboko, nabwate saba. Aye kware omotego. Omotego noro ore kombwatera. Lakini ne rigena nare konyora nkoruta iga gochia aria rigena gochia aria moino. Omonto ombwate amaboko ya okobee oko. Inche omotego oro bono inche timokamaeti kobeka. Inche ne history nkoigwa. Nkorutete na Inche okoboko. emenengu, emenengu na amagena okonyekemba, okonyeaka yata omotwe pi. Nere bono obuya bwa omonengo oria, obwate service eria enene. Kwanza ogochikemba ndire okonyora chigote gose ne ribere igoro chinyinge. Omanyete chinyoni nchirabuteri, Tegerwa abo. gosoka na eyemo. Arutete chikawa. Mwamanya gopimana muri ebisange 5. Eh. Mwatebani ng'a 1 1 2 3 igo na emenengu 5 ekoguma abwo. Ah, lazima etokone eshida ekoba ng'aki oyo na oyong'o. Aye nkorwa goaka igo bono mokorigia vectors bono. Aye goaka korwa iga onye ndiri naye ang'e ikonye aka gochia aria eye moino aye arenge igo rinche naye korwa eside eye gochia naye set gochia moino. Bono vectors eria ya maths noyo yatokonya. Naye gwa apply abwo ng'a Mogosinyana mwabutora. Ebio obuya obuya na orosana ime ntitwakariereire. Ah, Bono bono intwe mwasamba kegima. eh, bono ekobwati ng'a okori, ng'a okori omogongo, amo na akanyama kango, omanyete tebwati kenama. Ekenama nakio getutu. Narutete emenengu eyio, namba goaka omong'ina onde orenge chikagoma. Ng'a nindamoroche. Baba nyite nyite ng'aka nkore. Ndambore. Ngatiga. Nakoroche na. Naende ande ake gose mbaomanete na omusa omino. Atebe egwatomu. Goika ng'ina. Ng'aka ng'aka mong'ite pi montindeke. Magana ominto agete egari etisoaka gaki. Omonengu ogaetania bakogenda bakapara. Abande rabutato igoro. Obeire na. Oko omonengu ogaetania okagenda para. Okabera nyaro ang'e rituko rigima tobwate omonto oyio ateganyete gose. Akagenda ase. Esukuru eye nabo ekobwania amarwaire. Esukuru eyo. Eke esukuru. Nabo kwarwarete okobwena. Ngorome. Amachaito akoira omonto. Moisia obe moisia o class seven iga, atame gotamboka ochire. Gose omonto no buna rafiki yangu, ragera. Oh by the way nonye namanyete. Omonto naye tobwati nyama. Chikiro mbwate lakini. Oria ng'aki? Baroche sabini. Okorusia aye. Bono aria omonto etaire, oyosaria omomonya. Chikiro namauga tore mono. Obosa chimi gocha nse. Teri gosita. Nakaigwete. Naigwetire. Bakareta rero ngori richoro rigoro. Oranywe amache bono. Abere. Kanyoni aka mbuya kare. Bare mbire abamwabo. Ase bwebe nengiya. Chiko togokoa gose Ah, tokobwaterera. ne omono bwo bwo omoerio nawe nabwata. Bira obonene nario okorosia. Gechiko nkeri gochia giakori buya. Boka nabo okoborosia egechiko. Nario okonyora egetoero. Bono bono ansa gotanta nomanye. Nono ogosundoka Obuya mbabwate chiroom. Naki oigwete? Nagere nengiya. Nagere. Bono orwande wero wero. Nonya na omwanasiasa oria ore goaka espeech bono bakoirana. Bono tokwana bono. Naende omonto yarakwana naende. Naende bakatukania bono. Aye kogoakeria espeech mpaka ngoteba omonto oyo intention ki abwate. Ebite ebi nebiya nabirobio biri bibe. Amauga aya nkare Naende aye bono okora revision buna bwa buna kwerwa. Kora revision eye. Obueti koritiga, nokobua ng'ina nabeka mobuko ng'ende naro. Bono beka mbe oroche. Saba mwaye iga. Eria mwagenda. Ndire abana Drumstick. Ah, mae nyangi eri twagoteba nero. Nyangi? Eri? Eri nero. Nyangi eria yabeire. Batobeke enamba Beka barore. enamba rero. Eh, take it bono, bono take it. Ah, nyangi orinde aro. Nyangi eriko. Enamba eyio. Ese. Nyangi tunayo atu. Bakore ekio bwabo. Eh, kwanza gosonga eye twatebete tobwati tobwati rules. Abarende kora tora kibicha kora confirm. Eh, by the way. Ebu etianga esimi iga. Tonyora Nenda bo mongoro nda yana kigana ngere omonto getara. Agasarie basi. Ah, teba eke bae neng'oi. Ah, confusion teiyo. Nao ngeke goba confuse. Mbasa konya awaka igo nyono oyo natiga nyomba. Nero nero waka gochia agataba. Ona lezi ona ta na iyo. Bare mondo atanga tigana ngere omonto atawakere ndagera bine ebise biomatore iga iga. Ya, tigana ngere. Omonto gocha. Wama kubwate kamwe. Wada na obega. Obega. Ah, mata mata ayona. Ah, ya. Kwanere chiri chire Echiri chire chire. Ile pambas. Ile pambas. Pambas ile bypass. Mnakije. The difference is the same. Igo no, obwate chibicha chieti kiebisere. Naende tagotangaza. Ah, onye kobwate ebicha beka abanto bamanye. Otherwise ngocha ngocha ogotarera rimo omonyore nyomba. Wamanya mbarenga tore. Ogocha gocha iga nte ing'a eh, babe reteranga abageni eh, gasoda korwa abwo abwo gocha iga. Keragotebia natigire omosubati nyomba, lakini ande nomuna kire echiyo. Makwana mwabiki omanya nere okoreta naende amatunda na ebitonga gocha. Eh, antebeti ng'a mama ngochi gokwani mama by the way narwarete. Yanchi namorora amoshughulikere. Nonye erigutari nagosabete, nonye natakamnyakora. Kumbe wiki yanyu iru shopping nero kare goshughulikerwa. Are buya bono. Etaoni ene enke. Ene nkora. Ere enke bobe. A bedroom enke sana. O bed sita kwanza. Ya, nere yaragera. Yaragera nere. Mwana minto bono mask omaje. Hani ndagera yo. Abanto baragera gote gochisaidie bare. Intwe twarenge abwo sayo. Muziki yacharusi evidence iga. Ari muziki muziki wonda taru munya. No yore kugora nera gore. Ana ne mwaragera kana. Nera kugora nera gore. Niambie, kuna salamu kutoka huko chini downstairs wamesema aendelee na moyo huo huo. Wakipata maji ya kunywa watuletee. Kubwa ama ndogo? Hamna ile ya nsoko. Ile ya nyongo. Hamna nyongo. Tutoe glasi tuchote hapa. Ya glass iko. Ogoria naye airenga. Igo nigo discourage konywa esoda oragere health endagera boronge. Hakuna yenye nini? Hakuna yenye iko kwa fridge. Nataka friji ya friji. Ya, iko ya fridge. Oh, kuna ya friji. Ni baridi yote, lakini leta tu kama hiyo ndio iko wewe leta tu. Hiyo moja ndio. Ah, Ndogo si ndio nini? kubwa. Hiyo yenye umesema ya Kubwa lakini 150 hiyo. inatufanyia nini? Eh. Eh. Gorageraga naki orabe togotokora discount. Yaani customer, yote, waragi, chingakonye chingima. Rakwani agang'otang'onya naye bono. Abanto baminto mbuya mono. Inche narageire mbuya ande. Oyo orabate yaya ande. Taiyo orabate. Narwate amang'ana. Ebaidi yao tareka nonye 20 seconds kwanango for 1 minute. One minute, bono. Korengera inokuya. Bono, twarageire. Omosimigo oyio otome endagera mbuya mono. Onde otagete gotoma nere gaki toma. Enamba nere abwo ngotomera more. Intwe twagokia. Chingoko inye chingima taigosoria. Ntikiorire ibere lakini rende twarire twanyora gake igo. Nero nero obwate omobere omoke. Kira ekero bono aroche sabini, twamotebia tatamboka oroche ndore rore magega aria, amache achie komoira araika 71. Mbuya mono, abanto baminto gaki tokonya subscribe chiyoutube echi, omosiki omosiki mbono ore riko, twagokia. Nonye nabwate amang'ana, oche goteba nabwate amang'ana. Emegwano oria okonyora abanto baria bagosaba obesa enchera saidia saidia, ng'a inche timbwati tebi oyo akore. Noyo tware nere. Ng'a inche timbwati koria ngochi gose ere nabwate. Riko ogwetete ogende gochia moino. Anyway, akanyoni aka omorwa oyo aito nkarenge kabe. Bono embore ng'ana. Bono onsi kibori. Mbare bono nonye kingete akanusu. Karenge ande gakorigwa naende gatigare. Abarende mbuya kagocha. Naende abanto aba eservice yabo mbuya. Amarieta ntabamanya lakini nkoirana bare. Naende ntwateba amang'ana ya enyangi. Enyangi nengiya by the way. Enyangi nengiya, kwanyorire omonto, buna oyio ndoche Nyasaye agochia kong'a bono iga, nabo togokora enyangi. Naende abaminto, aye babo ekiang'a enyangi nengiya. Enyangi nengiya, lakini nyuma otarakora enyangi, ntwateba bosongo eye nenke, na gusii yonsi nenke, kwaratebie kwaratangasa kidogo iga. Bono onde narosire ti kende kiaye iga, nonyore obogoretie ebibunguo bia omonyene, bono kwagorire ekebungo. Kwarateba naki yaya nanyorire ekebungo kerane ekebungo onde narosiririe Alafu twakwana amang'ana ya ogosupport content creators echi, rinu chitegemeete mono mono. Ase ende yonsi ngokora isiko aria ya art, ekero nkobeka naye nabekera, tinkoebekera naende ng'a erigereria inche bweka omonyene, goika ondigererie, onsupport, inde nainche nyakobioka. Naye amaseseni aria ngokoganeria, Nyasaye onya gokoseseni rende gochia igoro. Mokoratiga akora okorora ebahati eria yane yachia yacha. Ndegerera mbabibere emistari. Unasikia Kikisii? Unasikia Kikisii? Wiki mbili warm. Nilikuwa tukiongelea mambo kama Yaani time yote yeye ni Mkisii na anatusumbua. Huko tochana tonya huko ni Moromoro neno. Tumetangaza Kiswahili. Tutangaze msimamo. kumbe kuibure tu. Norende mwaro tamang'ana enyangi elocation nanyorire nabo ngochokorera esuti nimbwate napima abanto bokoragera nanyore kintabwati na ekemo kintabwati na ekemo madam nirangia sana gotinyia makeup jombo Yate goyatete gotoruka estory ntwarore kwende evidence iga iga arate gonchora estory naende arete competition moina. Kare koreta amachare gwamorete glass kera gwa. Mbele ni glass kere kwa. Simemwarora tiweza kuwa mislead tiweza kuwa mislead Ito ayo tumia. Ndoche ngachoka mane gasi yege. neturu karunakakebwatere majetantoan Ron ni kiko tini. kora iga ase omonto abekire ebikoba mwena watinyi are fingerprint chia omonwe chiatigarete watinyi Gokumia tissue ne yaki ngoretere ne glass. Naende amache okonywa. Na na amache nkonye. Ni mara sego. Omate rinde mpaka nachire ase etaoni Nairobi mbekere rituko ritang'ani mbekere egento eke Tikabwaki ng'a amachani naro naigwete korwa esukuru omwalimu arateba nokoruta egento eke ng'a amachani aya absorb. Bono nkaruta. Bono gete na gete na amachani gete. Nasabete etasi. Nakanyure lakini bono nase eng'encho abanto barenge Hata ni kwa kwa katasi. Ekero nakometerere na egento kie amachani ya etasi kere egento gete buna eki ntomaete ninki. Lakini ke watu kero tumbi. Nkamanya kobeka amache onsi egento eke ekiaba igo nkairana. Ntuko omonto oyo nache kando yane nere aisaranse abe ekerundu ore buna agokora. Nkasiba nkasiba ritang'ani, nkasiba eria ngochi konyora egento eke gegosoa gochia monwe kwabo kiabeire mbuya. Bono ominto Gokwanyure bakachitizo. mwatara, nogenda hoteli iga, oisaranse bono koboriwa nki ogo nki otagete. Twapima. Bono gopima kwamate koragenda na amache ntagete, kwamanya buna abanto bakoragera, bagocha konyora chibesa oragere bobe. Nagochi kosoa amache kwabuga na are simple kwabora mache ki? Naende gwatang'ana ng'a aria okonywa arari. Otabeti omong'aini omobone arari aro akoe ochore, gwachora kwabuga amache kwabua arari kumbe amache aywo agare korumia ase. Gwatigara goaka chisiringi korwa. Ng'a mbabwate naro mineral water, mbabwate sparkling water, naende mbabwate normal water. Ng'a arari otagete. Ntayari aro. Ere namaete na ebiashara bono akoreta abwo. Goika arete ariere. Chi options. Naende chiexperience nchire chimbe chie chihoteli abana baminto. Chi ko embarrass. Eh, nachete hoteli abana baminto ntabwati besa. Nabwate chibesa, lakini chire esimi ime. Bono omwana ominto narure nyomba, eshongochi, esho ya mang'aroo. Bono abanto mbamanyeti lakini rende inche nkoenda, ntere abanto bamanye, Gusii night. Narure nyomba, nkire aria Utawala, nabo yare gokorekana in a disclosed place. Bono naikire omwana ominto mbwate chibesa chikorwa korwa nyomba mbwate eribu, narinire gaki epikipiki egari korwa nyomba mpaka Utawala ngoconnect aria omanyete nare goaka obosayansi, korwa nyomba mpaka etown bibiti, korwa etown mpaka ase gete bibiti, natumekire mia mbili, namanyire goika aria Utawala, ninsaransete bono naisaransire kabisa aria, mari bono mbwate mia nane nachi chitigarete mobuko. Echinde na esimi emechire. Bono ominto buna ntabwati basani nyisaranse inche bieka emesa, okonyara goisaransa, goikwania bieka bono esimi nere erabe omosani oo. Bono nkona korigereria esimi iga, nagocha gostuka esimi yane yas yarimire, naende ngateba timbwati mosani onde bono tiga nyisaranse. Ederi monto nasabete, ekaba omosani o kabere bono, nkaira egerasi buna eke nkabeka egaichora, ninkanywa nkorigereria kando. Abanto bandigereire mono tiga mbe busy. Nonya Delmonte gakaera, emia ine Delmonte eyemo ikonya. Naakanire mia ine chiatigaire mia ine. Nakorangeria ewaiter eria na ewaiter inchuo ndetere egento kende buna eke. Akareta, oh ante nkash, omanyete aroche bono omobere mbwate omoke tochaire, nkash. Agotebiiii aende amanye gocha, omanyete omwana oyo nabo atatware besa. Bono agotebia korang'a ng'ire gochia aria. Abande barabwo aende obasafu obaretere ebill bache goakana kare, aye nkash. Bono rende twaetete. Nkareterwa eyio ende nero buna ntabwate naende monto ang'e iga ondoche, nkayenywa ngakora, naende nkabeka egerasi inse. Bono omwana ominto ko buna ngosoa konya ntarabatebia buna nasoete, nanyoranete na ebouncer, mbwate emiaka emeke, naika nonye na osirini ngaki eyio. Manye goika oo onyore na ebouncer agontebia na emiaka egosoa gochia 24, 24 nere egosoa mono. 24 baito gaki emiaka mbwate ne yaya nkamotebia gaki inche nomosani rora, rora mpaka epost eye oyo ninche nkamosumeria naki okorokwa? Gaki inche nkorokwa Vikiang'i ninche oyo, nocha ase oyo kando, oyo ninche, gose ngotere ng'a yaya ebahati engiya efani ngoeta yarenge eyemanyete mache naki iga Vikiang'i noro aa nere ngotere ore, akarigereria iga rende agantebia soa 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 lakini tonarera. Nkasoa bono ebouncer eye nembwatete, nang'o nagoinche Delmonte echi, nang'o nagosiba iga ake egoeta korwa magega, namoa nesiba siba bwango mono, ekaera, bono ekero yaera akamanya gocha goteba kama huna kitu kwa meza utoke nje bwana. Nachire eshow omwana ominto nonya eshow terachaka, bono oyio naki ogonseria nainche nomosani gaki. Nanyore Delmonte ibere achie chirenda tiga ntimoke bono amagoso nakorete nkamotebia esimi yane erimete naende nere ebwate chibesa, buna ekero omomura oyo aa ompimete tabwati besa, imoka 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 tokwanere isiko, isiko aria bono naki togokwanera isiko naende nagokwaneire aa, imoka aye imoka imoka. Omomura oyo yabeire bobe, intwe bamura baria mbatochaete abanto buna ntobwate emebere emeke, ekero nkombogoria are, nkomoteberia esimi eye bono, ombekere omorero omwana ominto oncharge, ngore kende gionsi otagete ebesa nimbwate ero esimi ime. Bono agontebia ng'a ntobwati charger igaa, nki tata bono rende naki ngokora? Naimoka tokwanere isiko, ngonchanda ore ko waste ore time chiane, nkaimoka. Omogaka na koimoka gochia isiko bono ase agonsenda gochia isiko, nkaumerana na omosani oyomo o gusii, omosani oyo o gusii oyomo bono nari konyora asoire aisaransire. Bare goeta nabo bare na abasani bane gete iga, ki omanye korora omomura naki agosendwa gochia isiko, buna keitanga naki okoenda omosani igo naki Gosukuma omosani igo tata oyo, gose na omosani nki okomokorera iga? Omura oria ebounce egasoka rende bono, abamura baria bakamoumania naki bagonseria. Rende bono nka nkaira ekerogo ngasukia rende ngaisaransa abwo kando, omanyete buna omonto oria omwana buna omwanafunsi oria orure esukuru, chiburi chikomoburi, akegoma akanyora momura omwabo omonene, oyo buna are eungu aria bono. Nkasaransa kando na mono ase amatuko omonene nkasaransa abwo kando. Nkabera bono eshow gegochaka nari ngochia gotera motwe aria momura oria akandigia after eshow agantebia tata aye nomogusii naende naende nomogusii orenge, naki tata aye nobwate etalent sana nkogenda orare. Nakumia rende nki kware bonsi, onye ndi gotanseria ango nkwara buna nagoterera omwana ominto. Tari aywo oka twaraete ira amange, buna rituko eri narwete oo nkaigundera. Lakini nkanyora namange twebere. Twachiete naende ase ande iga twaikire eshow ase getari Nairobi iga Kilimani Mfali, club ekenene kabisa, kera aria geita nabo bagoteba na emiaka 24. Ekero naikire aria bono ngateba emiaka 24 rende ng'ai nkorusia ntamenta kebande, emiaka neri, eri ki ekebande, emenge mbwate nabwate rende nabwate ang'e tatu, nigo ekebande 24. Bono nangosoa, ebouncer eye emanye gonseria korwa geita nta iga irana, narureee nari nakamenyire ng'aki nakamenyire Zimmerman, Zimmerman nigo ere aria Roysambu moino. Korwa Zimmerman nachire all the way mpaka Kilimani maaria, ang'e na Kawangware. Bono. Naikire abwo esho omosama agontebia nairana, Tobwati kebande naende saa tatu ya botuko, nonya egari chikogenda town nchiyo. Nkamotebia tingonyara kogenda bo, ngachesera ngoitera abasani aba baito tobwate abateri bamanyekanete engaki eye chisimi mbari kobwata, nchesera ng'ai baitera mbari kobwata. Nkonya gokemba omonto okorokwa ong'engo buna nkamorora ime, nkamorangeria ere bono ngateba tingomotiga, nkamorangeria mpaka agacha. Inche tata mbatebi intwe na omosani, mbatebi tata nonde baka eposta mbatebi gaki ngosoa nde echimama, ng'a yaya ng'a agacha akabatebia tata oyo na omosani motige, nkaboria nomomaete eh. Goeta isiko nkanyora ebijana mbiarenge babwate emiaka 20, 21, 22 abange, nabarabwo baserire. Bono ase inche nachandegete nainche ngateba abamura aba bare isiko aa nabo twarenge nabarabwo tiga tosoe twensi. Bagasoa naba nabasani bane nonye nabamaene. Togasoa ime, bono nani kumbe bono inche nkaba Yeso, bono ninche nabatorire, bagatiga gontiga bono bakambwatia korwa magega bakambwatia tokagenda togaisaransa abwo emesa rende nkarigia emesa ngaisaransa. Ominto bono ngoteba rende emesa togoisaransa bosa igo naende konya koruta wara nase rigwa ase inche ntarasaba kende, ngateba toretere chicocktail echi rende, gatoretera chicocktail. Nkareta ngachia goakana ebesa nabwate yonsi ekanywerwa, bono nkaera korwa abwo, tokanywa bwango bwango twensi iga, egoita ekaira ebirasi biaito naende. Bono togaisaransa emesa naende, toisaransete totamanyeti naki togokora. Ngocha esabu rende abamura aba ninyare koepa korwa mbatige, bono ebaroche ng'a ninche Yeso obo. Bono ominto ngochia gosoka ngoteba naende na echoo ngochia. Echoo na erieta rire ase kebara, tari kebara ne egotwera amate, ngachia gotwera amate, bakamanya koimoka bakaimoka bonsi bakambwatia gochia kebara. Bono omwabo echoo eywo na echoo yarenge enene abanto abanene nabo bare abagambi babo Churchill no abo ba Millicent yaani abanto abanene nabo barenge abwo. Bono rende okoroita koria omanyete, nkori koreta bichangio, nong'isaransa abagochachiri baisaransa tari kando. Bono inche rende na elungu chi bakamanya kombwatia bonsi, mpaka elungu. Ngaika oo bagacha koria rahisi na elungu nare gochia bakang'anya isiko abwo, buna ngosoka naende bakambwatia gocha. Togoika emesa yaito abana baminto abanto abang'ao bagoisaransa bono ntobwati mesa togoisaransa, eki eclub gechwa iga. Togatenena, ntobwati drink, toteneine ntobwati kerogo, naende tore abise abanto abake abasae. Bono togegochana nabatebi nabatebi omura aba, nabatebi ng'onchanda more, monsumbueti bono mwarorire, tosoke tosoke gochia isiko tokwanere egeita. Ngachia goepa iga rende mbaepe, naye bakae toende. Gwa. Ase rende naende iga abaria echaki, naisire goika geita mbwatire aa, naende nari ngocha konyora chifani chinde chigoteba baito, mwabwatire omosani iga baito moko motaete komoita. Bono omosani nere ochire nere otoretire aa, nere ogerete togocha gote togetegera ng'a ntocheti. Korende omomura oyio agacha gontiga, ngotebi nabamura abwo nimbamaete na abana batige, nkabatiga. Korende gacha gotebiwa igo, eshopu ye nkaegwa ribaga mapema, ngaaka eshow abwo, naende mpaka omomura oyo naende omogusii orenge unfortunate, abagusii baminto mwa mwabatoleranti ase abana bamino. Ngacha konyora naende omogusii agocha natoake eselfie, abana eselfie agonsaba. Isaransa abwo nario abakubwa bagontebia inchu toi inchu isaransa iga omomura oyo saba eki otagete. Bono naye toira abana baminto omosiki oyo nabo mokona kong'aka amagena baria bogoaka bagogosapoti mbuya mono. Lakini onde orengereti kong'aka amagena, mokomanya ase twaeteire abana baminto, mokomanya twachandekire monya intwe tware gokwa omoyango ntoyo arero. Lakini ase eng'encho togo togo tokwea omoyo, twa sacrifice, toenderere erinde tobagokie, tosapoti naintwe twabasapoti abana baminto. Eyio nere emororo esoni story eye nengiya bori gose ne omogano bwa ogasusu na oganchogu. Egasi eye ndikonyara gosiba amache nabirobio. Twanyorete rikombe gete ri'erangi, rikombe ki'erangi. Angete nyamarongo matondo iga iga. Nyamatondo ki'erangi. Enyoni erongori ya. Naye gwachia gokerusia ekabati kwanza orusie ekenyoro kekonsa omong'ina oigwe naki kwagure inse. Agokwomani bakorigereria inse, yaani agokwomani mpaka rituko eri tokoragera. Tari birasi ebi biacha, ebio biarenge ebia abageni. Okomenya ekabati mpaka rituko omogeni agocha. Bono omwaka oyio nabo orabe omotware abageni. Bono mono mono yakarenge riria omosasiroti agocha, emisa ere ka, emisa ya efamiri, nario bigosoka ebirasi. Erio rioka nario oratumie ekerasi. Bono na amache ochia konywera ekerasi korwa enyongo, bakosutigwa. Lakini bono nabeka tochake mesa. Abanto baminto timanyeti ase togochakera na inche timanyeti naye tomanyeti bono mbori mbori riswali rinde rionsi ngotebia. Eanga ogure amaswali nkobore. Oria okogugwa okombori rinde rionsi Boria esimi yatoirani. okogugwa okogugwa okombori riko.